Tog me love is terrified long. Faten with Kibera tied a counterfeit. Because you love a Garunda in Ralum. Bury me er dig stana gus chucky da er dike. This problem the grew again we on Tauri. Grow agin er nose the hishmo hori. Kin all fatty some riv the yeah. Oh yeah. To sir has steed with it's to sir boy. They may a baker and Darren all he still fill a warrior. Quill oh yeah. The sister gun yeah. It's McKean Sanishka. Louis or Cherubim as stores togi me on who. Ni feder lom die long. Le fuck na hier. Me im Hesse van prägte. Auch me ideal in hurtsa. The love treat me crew is with le killer. Hen August the grey hair on the carjoon. Do it shake a dig and shay on grottage. Oh yeah. I know we make trip loaders, baby, don't do it roller. Play me their mesh, don't kill it a vodka. Funny ain't roller, we are so shoulder. Oh no. And to hold my love is terrified long. Fate them with Kibera tied a counterfeit. This problem the grew again we on Tauri. Grow agin your nose the Ishma hori. Me hey August the grey hair on the cardio. Me hey August the grey hair on the cardio. To sir has steed it's to sir boy. They may a baker and Darren all he still fill a warrior. Quit oh yeah. I know we make trip loaders, baby, don't do it roller. Baby, they're meshka, I'm killing a vodka. We body ain't roller, we is our shoulder. Oh no. Oh no. Oh no. Total love is terrified long. Fate them with Kibera tied a counterfeit. Díomh agus fáilte rovasteach chuig an seachtú lá agus an lá dearnach do Scléip na hÓige fé hain. Smis an evening cronin agus bhí me live an tachtan seo fad YouTube agus Facebook cuman na bhíon. Le galore comórta sig tuairliú Instagram Scléip na hÓige agus cuman na bhíon. Ach tá galore dúisna le bucan fós má dhéanann tú iritas rih a hocht clog a nocht an tainú lás féad sound. Sían tú splín a Netflix, sían tú splín a Spotify, Labba loose gan daintor gran roasta, AirPods, cameras, Sony, Cybershot agus telegor baile le scálan. Agus is féidir dat fecin siar na fís an sin YouTube cuman na bhíon agus iritas a dhéanamh na comórtais dócreta fad agus is féidir teacht gach ólas faoi Scléip na hÓige fé hain ag ólas.ie agus cnb.ie. Ach tusa ómad amach aniu le písa yoga le Lorraine. Hi Gatan agus fáilte gotí ar Cairlan yoga. Is mis Lorraine Dearmda agus is múntóir Gaeilge mé agus múntóir yoga freisin. Dólam mé má scileanna yoga is mé Coney Harlar in
passion agam don yoga agus an maithúnas a thugann sé go dtí do chorp agus do intin agus do anam. So inniu táid chun na skillanna bonúsacha ólam atá ag tastal wet amach an sin má tá tú ag leanúint le do cleachta yoga i do éonar nó i rangana. So tá mata wet agus éadí compórdacha agus píosa beag spás. So tasáid ar dús le píosa teú. So seas le do cosa ag brú sacraí an talamh agus táid just chun píosa boga a dhéanamh chun ar dromlach a gúiseacht. Agus mas má leat is féidir leat asúla a rúna an seo agus tuair píosa dúchláán go dtí do cuprum. Agus níos mó ó dheas go dtí clé agus uaireanta pluisean tú píosa cracks ó do dromlach agus maithíonn sé go mbeidh. Agus inis táid chun cúpla curca le dhéanamh lenar gurp chrum ag do cham agus arás suas. Is féidir do glúan a bheith crumhan is ní gaiad a bheith díreach. Agus ahraigh an tro. Agus inis do cham déon curcail le do cham. Agus gúisigh do matan I do bholig inis. Féidir tarring de imlachán siar. Just rúisig na matan ar fad I do chorp. Agus inis leag do méra ar do glún, ar do rúlan fiú, agus déon chorcail. Oscail do chliamh, oscail do chrí. Agus lámháin ar dús déon chorcail mór. Agus malam ag tarn an chorcail. Thar do chorp agus arás siar. Agus an bhealach eile, lámh eile. Anis, tar go dtí do mata. Tá tú an ann síbéidir le do chusa crusáilte, nó ar do glúan. No, is féidir úsáid a bhaint as bloch nó leabhar mór nó chúpla leabhar chun sí ar má tá sé compórdach. A péáte bhfuil tú, just fáilt compórdach ar do mata. Agus leag do lámh ar do chus. Agus inis tarring the drumloch sús díreach. Ar nós go bhfuil taobh beag ag tarring do ceann suas. Agus má tá aon tanas I do chorp, just lig é wet. Agus táid chun ar ord a chur ar an anáil. Mas má leat leag do lámh ar do chrí. Agus mothig do scábhóg ag lína le air uair. Tug osna mór. Tug cúpla anáil eile an seo. Agus is féidir do súla a dúna. Agus má tá aon rud ar do intin just fág é ar taobh do mata inis. Just bí an seo an áit siochananta sochar. Tá do anáil wet gach ila nóméid agus tú beo. Agus is scéal iontach é chun
cúnig do intin agus suamhnas a all. My galore. So inniu, táid chun an sra bhunúsach vinyasa ólam. Agus tá mé chun na staidir a haspóintit agus a mínig dit, agus an sin tá tú chun pís a cleachta dhéanamh. Agus ag dura ceirfamid na staidir ar fad le chéile agus ceirfamid pís a luas leis an sra agus buinfamid tríal agus cracach sprías. So, chun tosig, tá mé chun an sra fáiste a dhéanamh. So, ag bun na mata, leatnig do glún, a chunig do bharchin le chéile, agus tá mé chun ar lábha a sína amach. So, sín na lábha amach, agus is féidir a bheith sucr sa staidir seo le do lábha crumtha píosa. No is féidir an staidir bheith bio, agus lené a muscailt brú tríd de churméir agus de urdóg, agus taring an na matan ar de lábha tean ar de chorp. Agus éist I gcóir de anál. Má tá tú in ann si de hong siar, go dtí de sál. Okay, one trí laslam. So, nuair fáinne tú de áit, tá sé ceart go leor má bhraíonn do staidir mar seo, éist le de chorp agus is féidir dul níos deimhne nó níos éasca le do staidir féin. So, éist le de chorp. So, oscail de lábha go dtí na gátaobh na mata, agus brú trí de churméir agus de urdóg, agus anis tairn air uair isteach, agus líon do grim leis an air sin. Is féidir do éadán a leaganta ar an talamh, Galore, sin an céad staidir. An dara ceann glíomid an madra agus tá cinnte gur coolla tú faoi hena féin. So tá spáin fiú mé ar dús agus an sin is féidir leat é dhéanamh liom. So an madra, braíonn sé cosú le seo. Déanann tú cruth trítán le a chorp. Is féidir do glúin a bheith crumtha píosa mar cairíonn sé le a cham a ordaigh go dtí an spéir. Brú trí do churméir agus de urdóg arís agus an sin taring an air uair isteach. Ceart go leor, bun trí las. So brú trí the mare, agus the urdóg, taring mata na grim sheer. Agus not é darmid ní gála a chus a bheith díreach is féidir iad a bheith crumtha. Agus bé matan I do grim ag obair go crua an seo. Ceart go leor sa sin an dara staidir. An tríú ceann ná baimid ag ceangal gá staidir le chéile. Agus nuair déanamid yoga, nuair tá tú ar de mata, is tábhachtach go boggan tú go mín an tamar fad. So, nuair táimid ag seasamh nó ag tóga céim go dtí staidir eile, déan é go mín maise. Agus
fi tú. Na stadar ag teach le chéile. So, ón stadar madra, táimid chun ordaigh ar bharachí taring matan the chusa le chéile, taring matan the bhulig sheer agus tóg chéim chun tosaí. An cos jas agus an cos Scléip agus anis tá tú ag bór the matha. No, geard an bór. Agus glíomid an crumma tosaí ar seo. Agus tábhachtach scar de bharachín costa le do méir agus brú trí do sál. Bé do chusa ag obair ach bé uachtar do churp. Cosa le isce. Cosa le abhainn nó éis ag titim thar do chusa. Éiste gur do anál arís. Ceir go leor. Ar thriail tú, bun trélas. Tóg anál, cúpla anál eile. Má tá tú ag éirí, chur machchan na churp isteach i do bharachín agus tugann tú faoar go ordaíonn do sál agus ag an nóméid dearnach brú do sál siar agus díríonn sé do chos písa. Ceir go leor. Agus an céad ceann eile ná an Scléip. So, fecinn sé go bhfuilm I mo cheasamh amháin ach tá anna cuid obair ag dul ará is tú is Scléip. Cosú le Scléip tá sé ord agus láidir. So tá airta bheith ord agus láidir. So bun trélas lom. So seas le do bharachín ag a dóigh ar an clog agus do sál ag a séideig agus cuinnig iad le chéile. Agus inis scar do bharachín agus brú trí do sál agus do bharachín. Din láb as do chus agus brú iad isteach hiag an talamh. Anis taring an fuinmh suas trí mathan do chus. Taring do imlachán siar go dtí do drim. Ordaigh do crí agus oscail le chliamh agus inis. Ordaigh do láb go dtí an spéir. Má tá tú an ann is féidir leat brannig suas go dtí an spéir agus oscail do crí ná éon dearmid chun anál. Taring de bus le chéile, sin stadar an Scléip. So, curfamid na stadar sin ar fad le chéile, agus nád éon dearmid chun a bheith masha agus mín agus tú ag boga. So, brannig ar manis, agus curfamid ar fad le chéile é. Muid ré. Stadar an páiste. Éis de bhuair de anál. Lín de scabhóg. Agus fill de bharachín. An madra. Brú de cham. Ord go dtí an spéir. Brú trí de urdóg agus de churméir. Ordaigh gur de bharachín. On an álaigh, agus ag deir do anál, seas chun tosaí, cos jas, cos Scléip, tar lá fallach sús, le drumlach díreach,
crom shears. Nish scar the varthin, brew through the sol, agus ordigdi an Scléip, brannig sus, brannig shear, bus le céile agus crom arish, nas an olig. Agus tugad míid susanish agus brat no meter an céad piece ella. So, Tá cínte go bhfuil seo dréanta agat hana, but féach legan tú de gá lábhar an talamh, agus seasan tú siar le do chus heas, agus do chus clé, agus san is tá mí tú blanc. Agus tá cínte go nearr tú é seo hana fé, ach nuair tá tú I blanc, is tábhacht go tarn tú do imlachán siar, current tú mata an de bholig ag obair. A brannig chun tosaí píosa beag le do súil, agus seol do sál siar, seol do ceann chun tosaí, agus maithigh an seas sin I do chorp. Don céadúir, tá míid chun ar glúan a chur an talamh, agus an blanc ísle dhéanamh. So, nádéon darmid matan de bholig a taring isteach, agus ísle, as an olig, agus an olig, agus cosil le nahar nive an cobra, oscail de chliamh, tug uair isteach, agus an is taring siar, Gudi an madra. Fun for mid trailas. So, on Scléip, Madre, 3, do, hain, crum, shias, la falach suas, lag the gall over and talamh agus seas shear, hain, do. No. Tá tú an na glúan a laga, no is féidir leat fannach suas, éis le a chorp. Ísleig, agus ordig do crí, oscail do chliamh, agus an is taring siar, godi an madra arish. Agus an sin, is é sin an vinyasa vonúsach, curf meter fad le céile é. An is ná dain darmid is é the anal an rud is tábhachtaí agus tú ag boga. Agus las do chorp le fuinmh, taring the matan ó the chorp, agus mothig an fuinmh agus an loidracht atá an it. Madre. Stutter an páiste. Tá cúpla anal mór. An madra. Brew the cham shear. An análig. Agus amach. Ordig. Tug uair isteach. Agus seas. La falach suas. Agus sias. Brew tríd an talamh. Ordig the lábhas the crí. La falach suas. Lag the lábh agus tó cé mór siar. The glúan, no I blanc omlan. Sias. Ananálig. Cobra. Biog. Agus siar godi an madra arish. Agus an ish
sias gydí stadar an páiste. So an cuin le dúirt mé go raibh an stadar seo is féidir é a bheith bio nó is féidir é a bheith sucr. Agus aon uair go bhfuil sus bio gwaith a hÓige is féidir le teach go dtí an stadar seo. Agus cúpla anáil a thógáil. Anis, sin é ar ceirlinn bunúsach déanta agus tásúla gom gur bhain tú tanna bhas agus go bhfuil anamnacha na stadar ar ólas agat agus nuair a leanam iad a rá is féidir linn idir fád a chur le chéile agus cúpla stílanna nua a bhain tríal as. So, déan cínte go bhainna tú cleachtú as agus feicfí mé ríisiú. Sláin. Well, tá méid mothú anna thuamhnach anis Lorraine, gur míle mágad a don ceardan ionach sin agus is cínte go mé meid fecinn siar agus ag denmh cleachta ar an gceacht hÓige sin a rís agus ná déon dearma gofuil go leor dúisina le búcan fós má dhéanann tú iiritas ribh a hocht a nocht an tainú lás fed sound. Sían tús blina Netflix, sían tús blina Spotify, lab a lús gan déintúir Gran Rosta, AirPods, camera, Sony, Cybershot, agus telegor bailile le scálan. Agus is féidir fecinn siar ar sin ar YouTube cuman na bhíon agus iiritas a dhéanamh ar na comórtais iontacha ar fad agus is féidir teacht ar gach ólas faoi Scléip na hÓige hain ag hÓige.ie agus cnb.ie. Ach leanna muid a ryan is leis an geardlinn dearnach de Scléip na hÓige hain Alín le drihile. Díomh cardide chu dé mar taisibh is mise dúirtna gabh agus tá mé i mo chunaí i mé farste agus fáilteige go sathrann sásta. So aniu be méid Johnny ceardlán Alín bog liv agus an rud a tá méid gáil cruthaí libh aniu na tá muid gáil picture a cruthaí ag úsáid pinch agus bé seo ionach randomach. So an rud go bonach a bheits méid Johnny na tá méid ghlacu an pinch agus tá méid ghlacu a lán dahanana difriúla agus bé mé ag cruthú picture leis na dahanana difriúla seo. So go bonach tá méid ag cruthú cruhanna agus bé seo ag Johnny picture. Agus tá an ggóil sin get de casta ach bé sé a bhád níos fosa le hiiscint nuair a haismin mé Dave go dé tá méid Johnny go bonach agus bé mé ag úsáid pinch iscada, mana bhfuil sin agamhse nábí burtha, is féidir libh an mó seo a úsáid chun picture a cruthú le marcaí. Fiú le pincher bí eile agus si sa teach, fiú a penlaí daite, nó rudder bé crayons fiú, nó paslaí ála, rudder bí atá agah sa teach is féidir libh seo a cruthú. Tá 3 ábhar difriúla in úsáid agah go miniu, agus an céad ábhar na Papper buan mar cúdras agam, so bé méid úsáid seo agus bé méid pinsealar seo, tá pinch iscada agamann seo agus tá siad cosal le seo, anis is féidir libh si seo eil ar Amazon fiú, nó beidir san Shopee cosal Sainsbury's nó Tesco, ach mana bhfuil seo agamhse nábí burtha ní gadamh seo úsáid, seo just mó a bhain hon an picture seo a cruthú a tá méid taismin Steve, ach mar bhíní mé is féidir libh ábhartha difriúla úsáid chun an picture seo a cruthú. Agus an seo tá pinch scuban a pinch agamann seo agus bé mé ag pinseáil lá. Tá méidirna difriúla agam commáid agus bé seo aontaach mai le úsáid le cruhanna difriúla a haismint. So go bonach níl na gáil an picture é haon a aber libh, ba bhhailm go ngeanhann sibh tos ar go dé a táma ag cruthún seo ar an fapar. Bé mé ag ghlacu pinch atá níos geal ar dús beire agus é chur séis agus an rud a bheits méid Johnny ná tá méid gáil pinch atá a bhád níos dórtha a chur ar ó bhar agus bé seo aontaach jazz mar seasaí an féinteach agus bé méid úsáid pinch dórtha ina chun na sunraí boga a haismin Steve. Má taobh si bheith géirí seo a cruthú nó a cruthú i mar 9 haon is féidir libh na céimena seo a Lanston.
alinne sogam eile créitnithe agus cruthaí agam. An ró sogam go dé bhí méid Johnny an ró sibábalta seo hóas a réith na halinne nó an ró ar fanna pig an jury hon picture saoire eil ó go dé bhí méid Johnny. So go buna sac tá marí cruthaí agam an seo agus an dóid ar mé seo na dúsíid méid peint agus dana difriúla agus in sin ghlach mé peint doratha an sonraí a chuiristeach agus sílam nuair chur mé na sonraí isteach bhí sé bhád níos siliard go dé a bhí ar bhain agam. So ní gas díobse marí a cruthaí man leis bh géirí is féidir le picture ar bé a cruthaí leis an mó seo. Gur míle mai agah as seo lan san gach daine agus tá siol an gurhain sibh a lán soltas agus bhain mé héana le soltas seo a dhéanamh. Gur míle mai agah gach daine míle buithe slán. Well, nach rá an cearlinn sin ar aus gur raibh míle maithagad drithile agus tá súlagam gur bhhain tú an hanamh as an cearlinn freisin agus as na cearlinna agus as na comórtais ar fad a bhí agan an tachtan seo mar chuid de Scléip na hÓige fithe féin. Bhálinn buchas mór a gabhal leis na hÓig agriíochtaí ar fad a ghlach pórt le furas na Gaeilge don takeíocht leanúnach a churann siad ar fáilún agus leat hain as ó pórt a ghlacha san éile iarúil seo im léana. Gus ná Darma go bhfuil go leor dúisina le bucan má dhéanann tú iiritas rih a 8 a nocht. Is féidir fécinn siar ar na comórtais éagsúla ar fad ar YouTube cuman na bhíon agus iiritas a dhéanamh linn ar na comórtais iontacha seo. Agus is féidir teacht ar gach ólas faoi Scléip na hÓige fithe féin ag hÓige.ie agus cnb.ie. Támad ag súil go mór go méid ar fád ar eiste céile ag Scléip na hÓige fithe dó ach go dtí sin, slán go fóill.